Diolch, Steve. Grewch ni weddio. Ein tan i fod diolch i ti unwaith eto am y cyfle i gyfarfod gyda'n gilydd heno. Diolch ti am dy ras i ni sydd mor rydd yn yr agwedd Iesu. Diolch i bod wedi rhoi ei fywyd yn brydwedd dros lawer, fel bod ni yn gallu mwynhau perthynas real a personol gyda ti fel ein tad yn y nef. Helpa ni dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd a helpa ni unwaith eto i hoelio'n llyged ar Iesu Grist ac ar y gobaith sicr sydd gyda ni bod ni'n blant i ti. Felly cymer ein clod a'n diolch heno yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, wynewn ni ganu yn emyn gyntaf pan oedd Iesu dan y coelion yn ymdiroedd chwerw oes. Torrwyd beddrod i obeithion ei rai annwyl wrth y groes. Cododd Iesu nos ei trasod aeth yn ddydd. O'n i ddim yn deall drydydd llinell, tan bod ffrind yn ddiweddar yn gofyn, oedd ni'n fel o'n cyfeithi fe i Saesneg, oedd ddim yn siarad Cymraeg yn hoffi'r dôn. Torrwyd beddrod, beth oedd hwnna? A grave was cut. So bod ei gobeithio nhw wedi cael ei dorri, bod na fedd i'w gobeithion. Ond yn sylweddoli wrth gwrs wedyn Iesu yn codi. Iesu'n cael ei atgyfodi ac felly yn lle claddu ei gobeithion, bod na obeth, bod na fywyd, nos ei trasod aeth yn ddydd. Felly grewch ni ganu a cofio bod Iesu wedi codi. Wel, mae darlleniad o lythyr Paul at y Rufeiniaid, penod 5. Rufeiniaid, penod 5. Dyna ni ddarllen yr 11 adnod gyntaf. Gobeithio na i ddarllen y penod cywir heno. Beth am ni ddim yn darllen y Saesneg chwaith gan rhywna ar y llawr. Ond Rufeiniaid 5 yw ein darlleniad ni.
heno fel byheddi, ni'n edrych ar fendithion y groes, goblygiadau, chanlyniadau, cael ein cymodi â Duw, cael ein cyfiawnhau, cael ein gwneud yn un â Duw ei hun, canlyniadau y groes i'n bywydau. Felly ni'n edrych heddi ar Rufeiniaid 5, adnod 1 i 11. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau drwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy'n harglwydd Iesu Grist. Trwy ddiwedd yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthymderau, oherwydd ddiwyddom mae o orthryfnder y daw'r gallu i ymddal, ac o'r gallu i ymddal y daw rhyddyn cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ni'n siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau drwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiamadferth wedi marw dros yr aniwiol. Go bryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn, efallai y cei rhywun y ddigon dewr i farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau y nawr wedi ein cyfiawnhau drwy ei waed ef, y mae'n sicrach fyth y cawn ni'n hachub trwy ddiwedd rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw drwy farwolaeth ei fab pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ni'n hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn new trwy ein harglwydd Iesu Grist, trwy ddiwedd yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Newn ni orffen fyna, boed i Dduw bendithio ni wrth ni edrych ar yr adnodau yna heno. Gnewch ni'n weddio, gnewch chi droi at Dduw mewn gweddi. Ein tarnifol, diolch i ti am yr iachwydwriaeth sydd gyda ni drwy dy ras di, drwy dy syfraniaeth trwygwyddol di, trwy dy fab a ddaeth yn gnawd, byw bywyd perffaith a sanctaidd a marw ar y groes drosom. Diolch fod Iesu yn fyw, wedi atgyfodi, wedi concro'r bedd. Diolch i ti arglwydd am anfon yr ysbryd glân sydd wedi dod mewn i'n colonnau, ein had newyddu, ein had fywio, rhoi bywyd ysbrydol i ni. Arglwydd ni'n diolch am yr unedigaeth sydd gyda ni drwy dy ras di, bod ni wedi cael ein mabwysiadu mewn i deulu Duw, i dy deulu di, bod ti yn dad yn y nef, bod yr arglwydd Iesu yn frawd, bod ni yn frodyr ac yn chwiorydd ein gilydd. Yma, bod gyda ni deulu ffydd drwy y byd a rhai sydd yn y nef yn barod. Rhai falle yn ôl dy ras sydd heb ei geni eto arglwydd. Ni ddim yn gwybod pryd fyddi di yn ail, pryd bydd arglwydd Iesu'n yn dychwelyd. Arglwydd, diolch ti bod pob peth yn dy ddwylo. Diolch i ti arglwydd am y fraint o cael ein yn dy ddwylo. Diolch i ti arglwydd am y fraint o cael ein grafftio mewn fel petai arglwydd, fe bod ni'n gallu mwynhau holl roddion yr Efengyl. Arglwydd, mae dy ras di yn gorlifo tuag atom, mae dy gariad gymaint yn uwch, ddyfnach ac yn fwy llydan a gallwn fyth ddychmygu. Ac arglwydd yn gofyn unwaith eto heno, awn i ti agor yn llyged i weld gymaint y gyflawnwyd drwy waed Calfaria, drwy y groes. Diolch i ti am Iesu, a helpa ni bob dydd i fod yn bobl sydd yn ddiolchgar yn ein colonnau, a bobl sydd yn byw felly. Bod ni yn dyddoli di nid jyst yn y capel ar ddydd Sul, ond bod ni yn dyddoli di gyda'n bywydau. Yn cyflwyno rhai sydd yn y byd gwaith, rhai sydd yn profi heriau yn y byd gwaith, falle yn ymwybodol mae nhw yw yr unig Gristion, bod rhai o'i cwmpas nhw gyda gwerth, falle elfen o fesur o erledigaeth arglwydd yn y lle gwaith.
A wneud i ddiogelu nhw arglwydd, a gallw nhw i fod yn halen ac yn oleuni, fel bydden nhw'n disgleirio. A thrwy ei bywydau, bydd y pobl yn cael ei denu ato ti. A gwyd ni yn cyflwyno am rhai sydd â gofalon dros aelodau'r teulu, p'un yn gofalu am blant neu am rieni neu gymdogion, a gwyd ni'n gofyn bydde ti'n rhoi amynedd a gras iddyn nhw, bydden nhw yn cael y gallu bob dydd, arglwydd i bwyso arno ti. Mae gofalon yn gallu bod yn feichus, ond diolch ti fod ti yn dad, a ni'n gallu rhoi pob baich arno ti. Yr un sydd yn ei nabod ni, a'r un sydd yn abal ac yn alluog i dderbyn ein beichiau. A gwyd ni'n cyflwyno rhai sydd yn y gwaith o bregethu, ni'n cyflwyno ti unwaith eto heno, lle bynnag mae'r Efengel yn cael ei phregethu. Bydd yr ysbryd glân ar waith yn dyfynhau ffydd dy bobl ac yn adeiladu at yr eglwys Iesu Grist. A gwyd dyna yw'n dymudiad ni. P'un trwy glwb plant, neu trwy frecwas dynion, trwy roed fawon o sil i sil, trwy ein tystolaeth personol, bydd mwy o bobl yn clywed am Iesu Grist ac yn rhedeg ac yn tyfu ato fe mewn edifeiddwch a ffydd. Diolch ti am bob cyfle i gael cyhoeddi enw Iesu. Ni am gyflwyno y cyfan sydd wedi digwydd dros y Pasg yn gofyn fydd na ffrwyth tragwyddol. Ffrwyth fydd ei weld heddi am mywydau unigolion, ond ffrwyth fydd yn para tragwyddoldeb oherwydd dy waith di fydd e. A bydd e'n amlwg am hen tragwyddoldeb, mae ti sydd wedi gwneud gwaith yng nghalonnau unigolion. Helpa ni fod yn ffyddlon i'r Efengel, i byd o drifto o'r gwirionedd, i byd o pellhau o'r gair, ond bydde Iesu Grist a'i Efengel yn ganolbwynt i bob peth i ni'n gwneud. Ac felly ni yn cyflwyno ein gwlad bydd yn trigarog, bydd yn raslon iawn. Diolch i ti am y rhai oedd yn llanw yr wythnos diwetha, ni'n gofyn am fendith ar y gair a rhwydd yno. A pob cynadledd a phob gwersyll fydd dros y misoedd nesaf. A gwyd ni'n gofyn dy fendith di ar y cyfan, fel bod y bobl di yn y wlad hon yn cael ei hannog, fel bod eglwysu yn cael ei meithrin yn y gwirionedd yn y gair, gogoniant i ti. Anfon yr ysbryd, y Duw holl alluog, y Duw sy'n gallu dod â bywyd yn y llefydd mwyaf annisgwyl, yr un sydd yn gallu dod â goleuni i dywyllwch, yr un sydd yn gallu cysuro yr rhai sydd yn galaru, yr rhai sydd yn ofnus, yr rhai sydd yn mynd trwy anhwylder a thostrwydd. A gwyd diolch i ti bod ti'n gallu dod yn agos at dy bobl ac arglwydd hyd yn oed trwy lyn cysgodangau ein bod ni'n gwybod dy fod ti gyda ni, yr agwedd Iesu yn fugail. Ac felly helpa ni i hoelio'n llygad ar Iesu Grist ac i lynu arno ti fel ein tad ac i dderbyn dy ras y dy gariad o ddydd i ddydd. Cymer a clywed felly arglwydd, helpa ni ganu mewn ysbryd a gwirionedd ac helpa ni fyw bywydau. Arglwydd ni'n syrthio'n fyr, ond arglwydd ni fyw yn bywydau. Ni'n gallu edrych ar groes Calfaria a profi sicrwydd a mawredd llawenydd yr Efengel. Boed hyn i fod yn wir am pob un ohono ni, ac eraill, falle am y tro cyntaf heno yn yr wythnosau nesaf, bydd yna rai yn profi iachwydwriaeth yr Efengel yn Iesu Grist. Gogoniant i ti, ac yn enw cynheiddiant yr agwedd Iesu. Amen. Amen. Wel, fe newn ni ganu ein hymau nesaf. Hyrwyr yn wyf, mae'n anial dir yn crwydro yma thraw, ac am ryw ddisgwyl bob yr awr, fod ti fy nhad ger llaw. Gnewch ni godi i ganu'n hael emyn.
Pan o'n i yn Coleg Beibl, ges i anisgu dyle pob pregethwr gyntaf i gyd nodi ei bwynt, a wedyn darlunio ei bwynt, a wedyn cymwyso fe. Yn Saesneg, to state, illustrate and apply. Cos chi'n gwneud hwnna mewn 3 phwynt, a gyda chyflethreniad, wedyn byddwch chi fel John Trehan. Dyna o'n i'n dysgu. A'r gallu i grynhoi y cyfan yn effeithiol. Wel, dwi ddim yn siŵr o le ddath y syniad yna. Mae yna rai pregethwyr wedi llwyddo i wneud hynny effeithiol, John, Gareth Davies, Derek Adams, gyda'r gallu i wneud hynny. Wel, fi'n siŵr bod wedi cael y syniad yn wreiddiol o'r Apostol Paul. Achos os ewch chi i lythyr Paul at Rhufeiniaid, chi'n gweld mai yn gwirionedd, dyna mae e'n gwneud yn ei lythyr. Mae e'n nodi ei brif bwynt, ymenod 3, adnod 24 mewn gwirionedd, gallwch chi ddweud yw canolbwynt y llythyr, gan ras yw, ac am ddim, y maent yn cael eu cyfiawnhau drwy'r brenedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Fyddes i yng Ngwersyll, yn Gristion ar Wersyll, Brinturion 1991 gyda John Trehan yn pregethu ar y geiriau yma. A fi'n cofio trafod y geiriau, adnod 23, gyda'r swyddogion, a dwi wedi ddeall am y tro cyntaf bod pawb yn ddiwahân wedi syrthio nôl o goniant Duw. A sylweddoli hynny am y tro cyntaf. A wedyn yr adnod yna, adnod 24, mor arbennig. Gras Duw, am ddim, a maent yn cael eu cyfiawnhau drwy'r benedigaeth. Ni'n cael ein cyfiawnhau, bod ni'n cael ein cyhoeddi yn ddieog ger bron Duw. Bod dim condemniad bellach i ni, os ni wedi credu yn yr agwedd Iesu, ond sydd wedi ymddiried yno fe, wedyn ni wedi'n cyfiawnhau yn gyfreithiol ger bron Duw i ni'n ddieog, ac yn lan ac yn bir felly yn gyfiawn yn ei olwg. Hyfryd iawn. A dyna chi ganolbwynt ar y Efengil. Dyna o'n i'n ystyried i ryw raddau y bore yma, bod ein record, ein dyled ni wedi hoelio i'r groes. Record of debt, nailed to the cross, fel welon ni yn Colosiaid 2. Ac felly does dim barn, does dim cosp, does dim cost. Mae'r gyfan wedi ei dalu gan yr arglwydd Iesu hunan ar y groes. Mae yn rhoi darlun o hyn, ymenod 4, yn edrych ar Abraham, ac yn disgrifio Abraham, wrth gwrs, fel un a gyfiawnwyd drwy ffydd. Nid trwy allu gadw'r gyfraith, dyna pennod 4. Wrth gwrs, gyfiawnhawyd cyn y gyfraith, cyn bod y gyfraith wedi ei rhoi. Yn Genesis 15, mae'n cael ei gyhoeddi ac yn cael ei gyfri yn gyfiawn, a'r gyfraith yn cael ei rhoi yn Exodus ar fynydd Sinai. Ac felly cyn bod ar gallu i gadw y gyfraith ac i gael enweidi ac ati, mae'n cael ei gyfri
yn gyfiawn. He was reckoned, he is considered righteous. Nôl a ddechrau Genesis, oherwydd gras Duw. A'r cyfan oedd rhaid iddo fe wneud, oedd clywed a derbyn a chredu mewn ffydd yn addewidion Duw. Nawr gallai Paul fwy wedi sôn am bob math o gymeriadau o'r Hen Testament, ond ein sôn am Abraham oherwydd fe yw tad ffydd. Fe yw'r un a gyfiawnhawyd cyn y gyfraith, cyn bod enwedu. A wedyn y menod 5, mae'n cymwyso. So, state, penod 3, illustrate, penod 4, a wedyn apply, a cymwyso. A dyna sydd gyda ni menod 5, a rili, reit trwyddo tan weddill y llythyr. Mae'n esbonio ni a beth yw canlyniadau gael yn cyfiawnhau drwy ffydd. A dyna fi eisiau gwneud heddi, dwi edrych ar fendithion y groes. Bore yma yn ystyried y fuddugoliaeth, bod Iesu wedi concro y diafol, pechod, cnawd ar byd, bod na fuddugoliaeth yno fe trwy ei waed. A heddi ni'n mynd i edrych hyn, ond ni'n edrych ar agwedd eraill, canlyniadau y groes. Adnod 1 o benod 5. Oherwydd ein bod ein wedi'n cyfiawnhau drwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy'n harglwydd Iesu Grist. Dyna'r pennawd, dyna chi'r headline. Ni wedi'n cyfiawnhau drwy ffydd, justified by faith. Fel mae'n dweud ym menod 8, does dim condemniad i unrhyw un sydd yn Iesu Grist. Does dim bai bellach, does dim barn, dim condemniad. Dwi'n ein cyfiawnhau drwy ffydd, drwy waed Iesu. Iesu'n talu ein dyled, ni yn rhoi ein ffydd ni ynddo fe mwyn cael ein cyfiawnhau. A wedyn y canlyniad, heddwch, tangnefedd. Nawr, mae'n rhaid fi gyfadde, fi'n trio gwneud rhywbeth heno. Edrych ar 11 adnod, chi'n gyfarwydd â chyfrol Martin Lloyd-Jones, cyfrol ar y benod gyfan. Ac felly, rwy'n ceisio gwneud mewn hanner awr beth mae Martin Lloyd-Jones yn gwneud mewn rhyw 200 wedi ddylennau. Bydd rhaid i chi ffadda fi am hynny. Gobeithio cael rhyw drosolwg, cael rhyw syniad o beth sydd yn yr adnodau yma. Heddwch. Mae pawb yn chwilio am heddwch. Mae pawb eisiau heddwch. A chi'n meddwl am y sefyllfa yn Ukraine ar hyn o bryd. Yr awydd yma am rhyw fath o heddwch yn Gaza. Chi eisiau heddwch rhwng cenhedloedd. Chi'n deheu am gweld heddwch o fewn cenhedloedd. Mae yna genhedloedd sydd â rhyfeloedd cartre, civil war. Chi'n deheu am heddwch o fewn teuluoedd. Mae yna deuluoedd sydd ar chwal a chi'n dymuno i weld teuluoedd yn cael heddwch. A pobl eisiau heddwch mewnol. Mae pobl yn sôn bod yna anxiety epidemic heddi. Bod pobl yn teimlo bod dim unrhyw allu i orffwys. Bod yna boen a gwewyr yn eu meddyliau nhw. Chwilio am heddwch. P'un y taw heddwch ar lefel genedlaethol neu heddwch ar lefel bersonol fel unigolion. A beth sydd gyda ni fan hyn yw y gwir heddwch sydd ar gael i bob person. Heddwch sydd yn fwy ac yn ddyfnach na heddwch mae'r United Nations yn gallu roi, neu'r heddwch mae'r byd yn ei gynnig, ond heddwch sydd o Dduw ei hunan. Mae'n dechrau gyda'r groes, mae'n cael ei gyflawni pan i ni'n rhoi ein ffydd ni'n Iesu, a pan ni wedyn yn cael ein cyfiawnhau, wel, canlyniad hwnna yw heddwch. Ac yn yr adnodau nesaf, mae'n esbonio ni beth yw yr heddwch yna. A mae yna 4 peth mae'n nodi. Y peth cyntaf mae'n nodi yw gras. Felly chi'n gweld yn adnod 2, trwy wedd yn wir, cawsom ffordd trwy fydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Nawr, felly bod chi'n gyfarwydd ar emyn Amazing Grace yn Saesneg, sydd yn sôn am gras sydd yn achub ni yn y lle cyntaf, ond gras hefyd sydd yn rhoi y gallu ni i barhau i fynd. Gras sydd yn ein cadw ni, gras sydd yn ein cynnal ni.
A dyna mae'n dweud fan hyn. Gras i ni'n sefyll ynddo. A dyna mae'n siarad gymaint fan hyn am y gras sydd yn ein hachub ni, ond pan ni'n cael ein cyfiawnhau, a pan ni'n cael heddwch ar Duw, mae yna derbyniad o ras, mae ein cyflwr ni yn newid. Y ffordd fi'n gweld yw chi'n meddwl am astronaut yn mynd i'r gofod. Mae gyda nhw'r dillad y gofod mlaen. Mae'n sefyllfa gwbl annaturiol. Mae'n sefyllfa beryglus. Nawr gallai'r astronaut yna, di'n gofod byth bod yn gyffyrddus. Yr holl hyfforddi, yr holl ymarfer, maen nhw mewn sefyllfa beryglus. Yn gwbl ddibynnol ar ei dillad, yn gwbl ddibynnol ar y capsiwl maen nhw ynddo, yn ymwybodol, os maen nhw un ochr o'r haul, mae yna oerni ofnadw, os maen nhw ochr arall o'r haul, mae yna wres, tanbaid, does dim gyda nhw ocsigen, mae'r cyfan mor annaturiol i ni fel pobl. Dyna'r sefyllfa maen nhw ynddo. A wedyn i ni ar y ddaear. Ni mewn sefyllfa ddiogel o rhan hynny. Mae gyda ni'r ocsigen, yr ozone layer. Mae gyda ni'r lefelau, yr gravity. Mae gyda ni pob peth mewn lle. Ni'n ddiogel. Dyn ni ddim yn meddwl, wel, sut dyn ni'n anadlu. A sut dyn ni'n gallu cael ein diogelu rag yr haul. Oherwydd, dyma ein cyflwr ni, dyma ein lle diogel. Wrth natur, dyn ni ddim mewn lle diogel. Yn ôl ein geni ac yn ôl y ffordd ni'n dod mewn i'r byd yma, ni'n dod mewn pechod, ni'n dod yn adda. A ni dan bechod. Ond wrth gredu'n Iesu Grist, ni'n cael ein arbed o sefyllfa o lyd ac o farn, ac ni'n cael ein gosod mewn sefyllfa o ras. Yn lle fod yn bobl sydd nawr yn blant digofaint, ni'n blant i Dduw ei hun, ac oherwydd hynny, ni'n sefyll ein cyflwr ni yw cyflwr o ras. Ein perthynas ni a Duw yw un o dad a phlentyn. Dyna y cariad yn ni'n ei dderbyn. A ni'n ddiogel felly. Chi'n meddwl am yr Hen Testament ac am genedl Israel, oedd Duw wedi sefydlu cyfamod gyda nhw. A chi'n meddwl am yr holl grwydro, a chi'n meddwl am yr brenhinoedd a godwyd, a'r holl anywioldeb, yr eilynyddoliaeth, y materoliaeth, yr holl bethau ddath mewn i genedl Israel dro ar ôl tro ar ôl tro. Ond mae Duw yn dweud, oherwydd fy nghyfamod a Abram, oherwydd fy nghyfamod a Dafydd, oherwydd yr addewid a wnes i gyda chi, oherwydd y gras a roddais i chwi, fe fyddai'n dal arnoch chi. A fi fydd eich Duw chi, a chi fydd fy mobl. A bydd dim yn gallu gwahanu chi rag fy nghariad i. Dyna i chi, dros gannoedd o flynyddoedd yn yr Hen Testament. Maen nhw hyd yn oed yn mynd i Babylon, ond mae Duw yn ei dod yn nhw'n ôl. Oherwydd yr addewedion, oherwydd y cyfamod, maen nhw mewn cyflwr o ras. A dyna eich statws chi nawr. Chi'n sefyll, chi wedi dod mewn i sefyllfa le chi'n sefyll yn aros. You are standing in grace. Chi'n rhywun sydd yn gallu derbyn gras a chariad Duw. Ni'n gallu meddwl am yr holl addewidion. Chi'n meddwl am eiriau Iesu. Gall neb rhwygodd chi allan o fy nwylo i a dwylo fy nhad. Geiriau Paul yn rhywun i dweud, neb yn gallu gwahanu ni rhag cariad Duw. Chi'n meddwl am eiriau Iesu, am adar, y nef ac am Lili, a bod ni yn fwy gwerthfawr. Mae'r pethau yn wir amdano ni. Mae Duw drosto ni, nid yn ein herbyn. Mae Duw yn edrych arno chi,
Mae Iesu wedi marw drostoch chi. Chi wedi cael eich cyfiawnhau yn Iesu. Mae'r Ysbryd Glân yn byw yno chi. Chi'n blentyn i Dduw. Ac felly mae e drostoch chi. Nid yn eich erbyn. A bydd dim a neb yn gallu gwahanu chi rhag y cariad yna. Diolch i Dduw am hynny. Oherwydd ni'n gwybod beth i ni fel. A tas fe lan i ni. A tas fe'n dibynnu ar ein gallu ni neu ar ein ffyddlondeb ni. Fi wedi bod yn Gristion felly ers 30 o flynyddoedd neu beth bynnag. A tasau fy rhodiad i'n rhediad i'n dibynnu ar fy allu i. Pwy oer lle fydden ni erbyn hyn? Ond mae Duw yn raslon, a mae Duw yn tynnu ni nôl. Mae gyda ni 2 gwpl yn ein capel ni. Un cwpl oedd wedi stopo mynd i'r eglwys rhyw 30 o flynyddoedd yn ôl. Cwpl arall rhyw 20 o flynyddoedd yn ôl. O'n i'n falch am y cwpl oedd wedi dod nôl 20 mlynedd yn ôl, ac o'n i'n meddwl, wel, gret, ni'n gweld gras Duw. A wedyn cwpl arall, 30 mlynedd. O'n nhw wedi mynd ar gyfeilior, o'n nhw heb fynd i eglwys, o'n nhw'n Gristnogion, ond o'n nhw wedi gwneud bach o lanas drwy bywydau. Ond Duw yn ei dynnu nhw'n ôl. Un o'r caplau yn ei 80au. Yn atgoffa ni bod ni'n sefyll yn y gras, ac yn y pen draw, pan i ni yng Nghrist, pan i ni wedi rhoi ein ffydd ni'n Iesu, pan mae'r Ysbryd Glân yn byw ac yn trigo nhw ni, gall ni ein gwahanu ni'n rhag ei gariad. Felly mae gyda ni heddwch a Duw, oherwydd ni'n gwybod hynny felly, ni'n bobl sydd yn derbyn gras Duw. Yr ail beth mae'n pwysleisio yw y gobaith sydd gyda ni. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Na byddwn ni'n edrych nes mlaen am y ffaith bod ni wedi cael ein arbed rhag digofaint. Mae'n sôn fan hyn am y gobaith sydd gyda ni. Oherwydd bod ni'n cael ein cyfiawnhau, oherwydd bod gyda ni heddwch a Duw, oherwydd bod ni'n bobl sydd wedi derbyn gras Duw a sydd yn sefyll yn gras Duw, mae gyda ni obaith hollol sicr. Beth yw y gobaith? Wel, ni'n gwybod bod gyda ni obaith o'r nef, o baradwys, o fyd fel ddywedais i bore yma, heb wylo, heb farwolaeth, heb unrhyw fath o glefydau, heb y diafol. Ond mae Paul yn pwysleisio rhywbeth mwy na hynny. Mae'n edrych mlaen i cael cyfranogi o goniant Duw ei hun. Dyna mae'n edrych mlaen i weld. Yn fwy na profi gogoniant, cael profi a gweld gogoniant Duw ei hun. Dyna wy obaith e. Cael gweld rhyw ddydd, wyneb Iesu, wyneb yn wyneb. Cael bod ym mresenoldeb Duw ei hun. Mor real a rydyn ni'n gweld ein gilydd fan yma, byddwn ni'n gweld gogoniant Duw. A chi'n meddwl am fynydd y trawsnewidiad, beth welodd Pedr a Iagw ac Ioan. A bod nhw'n gweld Iesu yn ddisglair ac yn wyn, mor hyfryd. Chi'n dychmygu, waw, yn cael syniad o ba mor fawr oedd Iesu. A chi'n meddwl am rai o'r darluniau yn yr Hen Testament, Ezekiel, yn gweld yr gofod yna, ac ar ben y gofod yn gweld gorsedd, ac yn gweld un fel mab y dyn ar ben yr orsedd, y mor ddisglair, yn sparclo, yr holl emwaith i gyd. Mae Paul yn edrych mlaen i cael profi gogoniant Duw. Ni'n cael sens ono fe yn y gyniweithau, a falle yn y cwrdd, pan ni'n dod gyda'n gilydd, a ni'n profi rhywbeth o fawredd Duw, neu falle mewn sefyllfa anodd, a mae Duw yn dod yn agos ato ni, a ni'n cael sens o mor ogoneddus yw Duw. Y gobaith mae Paul yn sôn am fan hyn, yw y gobaith o cael cyfranogi o goniant Duw. Y gogoniant mae Duw wedi mwynhau ers tragwyddoldeb. Y tad, y mab a'r Ysbryd Glân gyda'i gilydd. Yn hartre
Duw ei hun. Lle mae Duw yn preswylio. Mae Paul yn dweud, dyna fyddwn ni yn profi. A ni wedi'n cyfiawnhau. Does dim cosb rhagor. Mae gyda ni heddwch a Duw. Ac oherwydd hynny, mae gyda ni obaith. Oedd Paul ddim yn gwybod sut fydde pethau'n gweithio mas yn Rhufain. Oedd dyfa rhyw syniad beth fydde pen draw. Oedd gyda fe obaith. A beth bynnag fydd yn digwydd yn yr wythnosau, misoedd, flynyddoedd nesaf, ni'n gwybod fod gyda ni obaith. Mae'n henwa ni yn sgrifenedig ffri, yn llyfr y bywyd ni, bywyd mawr. Gall neb symud ein hyn o ni o fyna. Mae'n gobaith ni yma yn mynd a dod. Mae'r stocs y shares lan y lawr. Mae Llanelli'n dda ddo, ond pwy oed beth na'n wythnos nesaf pan bod nhw'n mynd i dde Affrica. Mae'n gobaith ni lan y lawr. Mae'n teuluoedd ni yn mynd trwy gyfnodau le mae pob peth yn ddedwydd, a wedyn mae'n anawsterau. Mae'n iechyd ni yn torri. Mae'n uchelgeisiol, uchelgeisio ni yn methu. Ond mae'r gobaith yma'n sicr. Cawn gyfranogi o ogoniant Duw. A dyma obaith Paul. Nid yr hyn a gyflawnwyd yma ar y ddaear, ond byddai rhyw ddydd yn mynd i gael gweld gogoniant Duw ei hun. A wedyn felly mae Paul yn ymwybodol, wel, mae hwnna'n gret, ond beth am y problemau heddi? A mae'n sôn am rôl dioddefaint yn ein bywydau ni. Ond ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorffrymderau. Felly mae gyda ni'r gobaith yma ac yn gwybod, wel, dyw problemau yn y ddaear yma ddim yn siglo ein gobaith. Oherwydd mae yna reswm i'r dioddefaint. A trydydd peth mae'n sôn am yw yr ysbryd glân. Adnod 5. Dyma obaith na chawn ni'n siomi ganddo oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau drwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Beth yw gwaith yr ysbryd glân yn ein calonnau? Beth yw diben, anfon yr ysbryd glân? Mae'r ysbryd glân yn rhoi bywyd ysbrydol i ni. Mae'r ysbryd glân yn agor ein llyged i weld mawredd Iesu Grist. Mae'r ysbryd glân hefyd yn rhoi ymdeimlad i ni o gariad Duw. Chi'n gweld fan hyn, yr ysbryd glân, Duw drwy'r ysbryd glân yn tywallt ein cariad mewn un calonnau, ei gariad mewn un calonnau. Ni wedi sôn am bethau sydd yn rhyfeddu ein meddyliau. Chi'n gallu gael dealltwriaeth yn y meddwl am gyfiawnhad trwy ffydd. Chi'n gallu cael gobaith academaidd. Chi'n gallu gwybod ar bapur beth yw y nefoedd a beth yw gogoniant Duw. Chi'n gallu gwybod bod chi'n blentyn i Dduw a bod chi wedi cael eich magu, a chi'n gallu deall y pethau yma yn eich meddwl. A maen nhw'n gymorth i chi. Ond mae Duw eisiau ni deimlo hyn hefyd. Mae Duw eisiau ni wybod yn ein calonnau ac yn ein heneidiau i fod yn ein caru ni. Nid just deall yn y pen, ond profi fe yn ein calonnau. Chi'n meddwl am y disgyblion ar y ffordd i y maes, eu calonnau nhw yn llosgi o ddi mewn. Dyna'r profiad mae Duw eisiau ni gael. Nid just i wybod yn y pen, wel, fi wedi cael fy nghyfiawnhau. Nid just gwybod yn y pen, mae gyda fi obaith. Nid just gwybod y pethau yma ar lefel ddeallusol. Nid just gwybod yn y pen bod ni'n blant i Dduw, ond i brofi a nyfnder ein calonnau bod Duw yn ein caru. A dyna mae'n sôn am wrth gwrs yn ddiweddarach ym Mhennod 8, pan mae'n sôn am yr ysbryd glân sydd yn rhoi y sicrwydd i ni. Aba, bod ni'n gallu galw Duw yn Aba. Odych chi weithiau yn teimlo, wel, fi'n gwybod y pethau hyn, a fi'n mynd i'r cwrdd, a fi'n clywed pregethau, a fi'n mynd i gynadleddau, a fi'n darllen llyfrau, a fi'n gwrando ar pregethau ar-lein, a mae pob bath o bethau sydd yn gymorth. Ond rhyw ffordd, dwi ddim yn cyffwrdd ni yn ein calonnau. Dwi ddim yn cyffwrdd ni yn ddwfn yn ein heneidiau. A gofynnwch i'r ysbryd glân, gofynnwch i Dduw i anfon yr ysbryd glân fel bod y cariad hwnnw
yn cael ei dywallt mewn i'n calonnau. Gwraig yn ein heglwys ni bydd athi'n Gristion yn ei 60au ac yn cael postrwydd ac yn mynd i ysbyty. I gŵr ddim yn Gristion, wedi arbenn ei hunan yn yr ysbyty, yn Gristion newydd. Ac yno, am y tro cyntaf, yn sylweddoli, presenoldeb yr Ysbryd Glân yn dod ag adnodau i'w meddwl, yn ymwybodol ei bod hi ddim ar ben ei hunan yn yr ysbyty, ond bod Duw ei hun gyda hi. A dwi'n siŵr bod chi wedi cael y profiad yna. Pan ych chi'n teimlo'r unigrwydd yna, pan ych chi'n teimlo'r ofn, pan ych chi'n teimlo'r dicter falle oherwydd eich sefyllfa, neu falle bod chi'n teimlo euogrwydd, a yr heddwch yna. Yr Ysbryd Glân yn atgoffa chi. Tywedid y faddau, tywedid y gyfiawnhau. Ti'n blentyn i dy dad yn y nef, mae'n dy garu di. A chi'n ymwybodol o'r gwirioneddau yma. Nid jyst rhyw emosiwn yna yw e, ond emosiwn sydd yn mynd â chi nôl i'r gair. Emosiwn sy'n atgoffa chi o wirioneddau. Emosiwn sydd yn arwen chi at Iesu Grist ac yn dyfynhau eich ffydd chi am ddwy ef. Mae'n hyfryd pa chi'n gweld e. Chi wedi ymweld â phobl fi'n siŵr yn yr ysbyty, a chi'n mynd fyna mwyn annog nhw, a nhw sydd yn annog chi. Wrth ni sôn am adnodau neu'r hyn sydd wedi bod yn gymorth iddyn nhw. Gofynnwch i'r Ysbryd Glân i roi'r heddwch yma i fod yn ymwybodol o gariad Duw sydd yn ddyfnach ac yn lledaenach ac yn uwch na gallwn ni ddychmygu. Dyna mae Paul yn gweddio dros yr eglwys yn Effesied. Bydden nhw'n profi ac yn cael rhyw fath o syniad o fawredd cariad Duw. Pan ych chi'n deall pethau o'r newydd, a pan maen nhw'n seiddo'ch calon, diolchwch bod yr Ysbryd Glân o'r waith yn trawall cariad Duw mewn i'ch calonnau. Felly mae gyda ni ras. Ni'n sefyll mewn gras. Mae gyda ni obaith sicr, a ni'n gorfoleddu yn y gobaith. Ni'n llawenhau fod gyda ni obaith o cael cyfranogi yng ngogoniant Duw. Wedyn mae'r Ysbryd Glân sydd yn tywallt cariad Duw mewn i'n calonnau. Ac yn ola, wrth gwrs, dyma sylfaen y cyfan. Mae gyda ni waredigaeth rhag y llid sydd i ddod. Adnod 9. A ninnau y nawr wedi'n cyfiawnhau drwy waed ef, a mae'n sicrach fydd, a cael ni'n hachub trwy ddywedd rhag y digofaint. Mae wedi sôn am fydd y farn yn barod ym Mennod 2. Mae wedi sôn am y ffaith bod ni gyd wedi syrthio nôl o goniant Duw. Mae wedi sôn am y pethau hyn. Gwybod am reality dydd y farn. Mae'n dweud ni wedi cael ein harbed rhag hynny yn glir iawn. Trwy ei waed ef, cael ni'n hachub trwy ddywedd rhag y digofaint. Ond ni'n sôn bore yma fod yna rai Cristnogion sydd yn byw mewn ofon am ddydd y farn. Ac yn edrych ar ei bywydau. A chi'n clywed nhw'n dweud beth, wel, fi'n gobeithio bydd Duw yn fy nerbyn ni. Gobeithio bod fi wedi gwneud digon, gobeithio bod ei gariad e'n ddigonol. A ddim yn sylweddoli, os chi wedi'ch cyfiawnhau, mae gyda chi heddwch a Duw, oherwydd ac felly does dim i ofni am dragwyddoldeb. Mae yna waredigaeth llwyr. Pam a sut? Wel, adnod 5, 6 a 7. A mae Crist eisoes yn yr amser priodol a nunna'n ddiamanffeth wedi marw dros yr anniwiol. Byddwn ni'n clywed lot yn yr wythnos nesaf am VE-Day, 80 mlynedd ysgwrth sef diwedd yr ail rhyfel byd. Byddwn ni'n cofio am yr aberth a wnaed, ffyw ffyrymeni. Byddwn ni'n cofio am y rhai a fi farw yn merw rhyfel. A byddwn ni'n diolch am yr rheina. Byddwn ni'n cydnabod yr aberth. A mae Paul yn dweud, y pobl yn fodlon marw dros eraill, dros bobl da, pobl yn fodlon marw dros ei ffrind. Chi'n gweld hynna mewn rhyfel, chi'n gweld y mewn brwydr, chi'n gweld y mywyd o ddydd i ddydd, wrth i bobl aberthu dros eraill. Mae Paul yn atgoffa ni, wrth gwrs, ni yn ddiamarffeth. We were powerless. A tra roedden ni dal
yn bechaduriaid. Fe nath Iesu farw drosto ni. Os ni beth yn teimlo bod ni'n heiddi rhywbeth gan Dduw, os ni beth yn meddwl, ni'n bobl gret a ni'n gyfiawn yn hyn, os oes unrhyw demtasiwn i edrych lawr ar eraill neu feddwl yn dda am ein hunain, cofiwch yr adnod yma, bod Iesu wedi marw drosto ni tra oeddwn ni dal yn bechaduriaid. Ac oherwydd hynny felly, bod ni'n cael ein cyfiawnhau, bod gyda ni heddwch, ac felly pan ddaw y dydd, pan fydd dydd y farn yn dod, fe fyddwn ni'n ddiogel. Fe fyddwn ni hynwylo yr agwedd Iesu. Fyddwn ni wedi cael ein gorchuddio gan ei gyfiawnder a byddwn ni'n apelio at groes Iesu Grist. Iesu wedi marw drosto fi. A dyna'r unig obeth sydd gyda fi. Ac felly, does dim angen ofni, nid rhyw dywyllwch mawr di-diwedd yw tragwyddoldeb. Nid rhywbeth dirgel, nid rhywbeth chi'n gofod ofni neu bod yn ansicr. Mae'r holl obaith yma sydd gyda ni yn real. Does dim angen ofni cosb a condemniad uffern oherwydd mae Iesu wedi marw drosto ni. Ac felly dyma chi jyst yn fras iawn rhai o'r bendithion sydd gyda ni. Am fod Iesu wedi marw drosto ni, ni'n gyfiawn. Am fod ni'n gyfiawn, mae gyda ni heddwch y Duw. Am fod gyda ni heddwch y Duw, ni'n gwybod bod ni'n sefyll mewn gras, ni'n gwybod fod gyda ni obaith tragwyddol, cael gweld a profi gogoniant Duw. Ni'n gwybod bod yr ysbryd glân yn gallu trigo a byw ynddo ni, fel bod ni yn gallu profi cariad Duw, a ni'n gwybod bydd na waredigaeth rhag y gosb fydd i ddod. Ac i grynhoi y cyfan ni wedi cael ein cymodi â Duw. Yn hyfryd, dwi pan chi'n gwylio ffilm am gŵr a graig wedi cwmpo mas, neu mae yna deulu wedi mynd ar chwal, ac erbyn diwedd y ffilm, mae yna gymodi. Mae'n hyfryd pan ych chi'n clywed am ceasefire, cydhoediad sydd wir yn digwydd. Pan mae yna ddiwedd ar y rhyfel, a pan mae yna ddiwedd ar y brwydro. Mae rhywbeth sydd yn llenwi'n calonnau ni. Ni eisiau gweld heddwch. Wel, oherwydd croes Iesu Grist, does dim gelyniaeth rhwng ni a Duw ragor. Dyw Duw ddim yn erbyn ni. Mae Duw yn ein caru. Ni'n un a fe. Nath Geraint anfon neges i fi prynawn yma. Fi wedi gadael y ffôn yn y car. Dwi'n siŵr am beth oedd y rif yna. Byddai ti anfon i'r capel. Quintillion, billion, trillion, quats, sa'n gwybod beth oedd y gair anfonus di. Ond y rif yna, mawredd y bydysawd. Mor fawr yw Duw. A bod y Duw mawr, rhyfeddol, sanctaidd yna, yn ystyr ni'n blant iddo fi. Ac yn rhoi gobaith a sicrwydd a chariad a'i bresenoldeb gyda ni dydd ar ôl dydd. A dyna ein cyflwr. Ni ddim yn y gofod, ni ddim mewn rhyw sefyllfa beryglus yn ofni am ein bywydau, ond ni'n ddiogel adre. Ond wrth gwrs nid yma'n adre, nefoedd. A rhyw ddydd byddwn ni yna gyda Duw ei hunan. Ac felly pan mae yna ofnau'n dod, a pan mae'r ansicrwydd yn dod, a pan chi'n digaloni a pob math o emosiynau, glynwch wrth y geiriau yma. Cofiwch mor wir ydyn nhw. Mae geiriau pobl yn mynd a dod, ond bydd y geiriau yma gyda ni, a fi'n siŵr yn y nefoedd byddwn ni'n cofio y geiriau yma ac yn edrych nôl ac yn llawenhau. Diolch chi'n weddio, diolch chi'n droi at Dduw mewn gweddi. Ei nefol agwedd, diolch i ti am groes yr agwedd Iesu. Diolch i ti am fawredd yr efengil am dy gariad, sy'n golygu bod ni'n cael ein cyfiawnhau, bod na ddim barn, bod na ddim eiogrwydd. Ac oherwydd hynny, bod ni'n gallu derbyn gras a chariad, bod gyda ni obaith sicr, bod ni'n gwybod ac yn ymwybodol o waith yr ysbryd glân yn ein calonnau. Diolch ti bod dim rhaid i ni ofni'r dyfodol, ond bod y dyfodol yn rhywbeth sydd yn rhoi gobaith mewn gwirionedd ac yn reswm i orfoleiddi. A'r glwydd ni'n ymwybodol bod y pethau yma ddim yn dod yn naturiol i ni. Ac felly ni'n gofyn bydde dy air ti gyda chymorth yr ysbryd glân, a thrwy ein cymorth ni at ein gilydd yn bywhau ni bob dydd, a bod ni'n profi y gwirioneddau yma yn real.
A Grwydd helpa ni i gofio nhw pan mae'r anawsterau'n dod ac i hoelio'n llyged ar Iesu Grist, dydd ar ôl dydd. Diolch i ti am dy gariad a dy ras yn Iesu. Amen. Amen. Wel, fe wnewn ni ganu i orffen ein hemyn olaf. Mae gobaith sicr yn fy nghalon ni sy'n rhod i nerth i'r ddioddef. Bydd rhoi credit i Geraint yn barod, credit i Gwenda. O'n i'n canu am y tro cyntaf yn y gynadledd lluniau, ddim yn sylweddoli bod na gyfeithiad ac yn ddiolchgar iawn amdano fe. Mae yna obaith sicr yn ein colon sydd yn bod i nerth i'r ddioddef dyddiau di. Wrth gweled mymryn o dogoniant yma nawr, amheuaeth ffwrdd o'n ti. Pan ni'n profi gogoniant Duw, mae'r amheuaeth wedyn yn diflannu. A diolch am hynny. Yw ar ei ddew ein harglwydd Iesu Grist, tad o gogoniant, roi i chwi yn eich adnabyddiaeth ohono ef yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datgyddiad. Byddo iddo o leio llygad eich deall, a'ch dwyn i wybod beth yw'r gobaith sydd yn eich galwad, beth yw'r cyfoeth a gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth a mae'n ei roi i chwi, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid sy'n credu. A Grwydd, diolch i ti am fawredd yr efengyl, am fawredd y gobaith. A ni eisiau ategu gweddi Paul am y nawr. Byddwn ni gyd yn profi dy allu a dy nerth a dyfnder dy gariad tuag atom yn Iesu Grist. Amen.